üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veel kord kõigile osavõtjatele, et on... Sealt tulevad siis järjekordselt teatevahetuste viijad. Näeme, ma siis panna numbre teile märka. Näeme iga augasti numbre 96 on maratonarikest. Näeme, Asso, sinu sõid, mul on autovõtjad sadunud siis informaatori käes on praegu ühel sõiduauto sealt võtta. Kui keegi kuuleb, et keegi on taastunud autovõtjad, siis palun pöörduda informaatori. Väga korralik jooks, millest mõned isegi julgeksin öelda, et selline vägilase vastu mees üllatus tulemus tänasel jooksul. Võib-olla meie enda jaoks mitte, aga siin kõneleja... Nii, ma lõpetan.